Samuela le kabu pakhatna bungkhat Ephraim tlangram Ramathaim Zofim khua chuan mi pakhat a oma a hming chu Elkana ani chumi chu Zehorama fapa ani a chumi chu Elihua fapa ani a chumi chu Tohua fapa ani a chumi chu Ephraim mi Zufa fapa ani tin nupui pani aneya apakhatam hming chu hani ani a apakhatam hming chu Penini ani a tin Penini chuan fate neya hani ero chuan fate anei velova tin chumi chu an khua tangin silo khua a sipai ho telalpa beturle in thoi turin kum tin a hankal thina chuta chuan Elia fapa te pani Hofnia le Finehasa lalpa pui thiamte an oma tin Elkana in thoi ni alo thlen chuan anupui Penini le afapa tele afanu te zong zong chu chanvo asiama hani chu mangai em ma se lalpan fanei theilova asiama wangin chan khat chau asiam saka fa anei theilo awanga alungai na tizual turin ama ertu Penini chuan alo deu so thina tin chu tianga kum tinatia wangin lalpa ina ahan kalapiang chuan alungai na chu alo cho tho sak thina chuti chuan atrapa cho po a eilova tin apasal Elkana chuan a hnena hani engatinge itra engatinge cho i eilo engatinge i thinanat fapa som ai point itan ka thazok lom ni ati a chuti chuan silo khua acho an eya an inzo chuan hani chu athova tin pui thiam Elia chu lalpa biak in kong ka ban bula athutna chuan a thu a tin hani chu aril ruwa mangang em maya lalpa hnena atong traya lung chetakin atrapa tin thu atiama o sipai ho te lalpa iboi nutlom zia himin riat sak tak mewa min riat renga iboi nu himin theinghil lova iboi nu hi fapa ipek chuan Adam chung zong lalpa kapeve thunganga alu po me reng anilowang ati a tin heti hiania lalpa ma a atong trai reng lai chuan Elia chuan mui phun chu alo chin chi a hani chuan ril ruina soya a mui chau a phua a o chu hriat anilowa chu wangin Elia chuan zu ruini in aringa chuti chuan Elia chuan a hnena engchen nge rui rengai omdon le I wine chu da boro khai ati a tin hani chuan ka rui lawasin kapu mei cheril rulungai top khok kania wine po zupui po ka in hau lova lalpa ma a karil ru ka phor zo kani iboi nu hi belia la fanua pu lul suang che karil ru khat liam kalung ni lo na le kalung ngai na ka soi ani hi ti na changa tin Elia chuan thamuang takin kalro khai Israel te pathian chuan I thil dil chu pe chero se ti ina changa tin ani chuan ichhia lo nu hian imit lo tlung ro se ati a chuti chuan mei chia chu akalta a cho te a eya lungai me la putalova tin jing taka anthova lalpa chuan bia a an ho a Rama khua a an inchu an thengle ta a tin Elkana chuan anupui hani chu apola tin lalpa chuan ani chu a herenga chuti chuan heti hiani a hani chuan nawa pa ya tin ahuna lo thlen chuan fapa a ringa lalpa kadilani ti in ahminga Samuela asa a ti chuan Elkana le chung te zong chu lalpa hnena an kumtin in thoina hlan turle athutiam len turin an kal chova hani ero chu akal chhovelova apasal hnena chuan keizong no pangin hnute hne ka ban ma lo chuan kakal chhovelovange chumi nuwa chuan lalpa ma a in lan theinan ka hruayanga chuta chuan a reng to don nia ati a tin apasal Elkana chuan a hnena Tha o miti apiang chuan tiro
an nu te hne ki ban tir thlengin omro amai ro chu lalpa chuan athu chu tinghet nge ro se atia chuti chuan an nu te hne ban ma lo chuan meichia chu a omta a fapa chu nu te a hnek tira tin nu te hne ka ban tir chuan changphut efa khat le wine sai doi khat kengin sebong pathum nen a han hruaya silo khua lalpa ina chuan a kalpuya no pang chu ala no pang le a tin bong pa chu an tala no pang chu elian hne na an hruaya tin ani chuan o kapu inun na chalin ka soye ke chu e kapu hemi huna ikianga dinga lalpa hne na tong trai mei chia kha kaninge ya he no pangdil hian ka tong trai ani a tin lalpa chuan ka dil chumin peta a chu wangin keipo in lalpa hne na ka hlan ani adam chung zonga lalpa ta na hlan ani ati a tin chuta chuan lalpa chu an bia a